Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman tuh. Hari ini ada yang lagi pada ngidam kali mah tuh. Lagi pada metik mangga, dia kata pada pengen ngerujak. Lah udah lagi gol. Hah? Lagi nyari yang berat. Teman-teman, manggahnya tuh. Nggak kelihatan. Disuruh naik kagak mau. Maunya di apa, di sini apa namanya, di Sogrok ya? Sogok kan? Ya, tuh dapat no. Jatuh. Tuh. Jatuh, guys. Tuh dapat lagi. Geprak, Gul. Bambu gua. Beratan bambu ya? Gua kira jatuh. Baru dapat. Pulang. Bambu. Rujaknya berapa orang? Bertiga-tiga loh. Tiga lah. Bertiga aja. Ya. Lepas sarang atu itu, tuh rujaknya. Tanggung-tanggung tiga dapat mangganya tiga. Ya ilaha illallah. Ini rambutan amat ini. Ah. Ya musang. Lagi gol. Selagi pada mau ngerujak tuh tiga-tiga. Tuh kita mengerujak di rumah Bang Dagul loh yang depan. Capek juga saya ngejar dia ini. Tadi udah metik manggahnya di belakang rumah. Mangganya asem banget. Ini rumahnya guys, tuh. Samping rumahnya pada kebun. Pohon pisang, ada pohon sirih, pohon singkong. Mau bikin anu, bikinnya di luar loh. Belum ngerujak di sini tuh lagi pada makan seblak. Nah ini nih, ya ini lagi ngulek. Ini lagi ngulek. Sambel. Lagi ngulek sambelnya. Ah, kelanjuran. Hah? Wah, makan. Gen, Ini sengaja di tiang ngulek biar kagak lari. Biar kagak meloncang-mencong. Iya, tuh sengaja ini bukan anu. Bisa aja akalnya bapak ini ya. Tuh. Ini gula nih. Ini gula merah. Tuh, Itu udah berapa gulanya, Pak? 3. Gulanya 3. Pas, Gus, berarti kalau gulanya 3 nggak pedas, agak anu, manis, sedang. Mau ngerujak dia siang-siang di sini kira-kira jam 12 kurang nih. Enak banget kayaknya ngerujak. Asem. Itu belimbing sayur ya kalau di sini namanya ya? Asem. Tadi lupa gua kagak ngeliat todong metiknya, belimbing sayur. Tuh, Udah. belimbingnya tuh. Emang udah asem. Bikin asem. Bisa mancur, Pak. Oh, sudah selesai, Pak. Mantap. Nih. Tuh, lagi pada mau ngerujak. Ya lu, nak Wah. Wah. Tuh, manggahnya. Udah kuning mangganya nih, tinggal matang doang beberapa hari. Enggak. Enggak. Agak. Cobain aja. Pulang dulu ya. Ya. Namanya apa? Kita pulang dulu. Tuh kita udah ngeliat-ngeliat temen ngerujak. Tuh di sini masih banyak pot pohon. Ada pohon singkong. Tuh enak banget ini daunnya, petikin ya. Kalaupun pisangnya belum berbuah. Tuh. Belum pada berbuah pisangnya. Tuh, ini sampingnya kontrakan. Tuh, kita lewat gang kecil ke rumahnya. Tuh, ini kita pulang dulu. Saya mau pulang lewat belakang aja nih. Pohon kembang, pohon rambutan. Ini teman-teman yang tadi mangga, metik mangganya di sini nih. Gelap teman-teman tuh ya. Cuman dapat 3 biji. Tuh begitu aja ya teman-teman. Tuh video dari saya. Tuh semoga teman-teman terhibur dan suka video dari saya. Tuh saya ucapkan banyak terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton dan mendukung channel saya. Tuh saya doain biar pada sehat dan dilimpahkan rezekinya, amin. Begitu aja ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.